Gündem hızla değişiyor dedik. Dilan Polat ve ailesi bu haftada gündemden inmedi. Bir finans gazetecisi şirketleri inceledi. Haklarında iddialarda bulundu. Bunlara yanıtlar geldi. İşin içine kardeşi girdi ve Dilan Polat'ın kardeşi yanıt verirken bazı maddeleri de kullandığını söyledi ve tutuklandı. Perşembe günü Ekme TV yine TT listesindeydi. Ödenecek, ödenmeyecek diye yargıya gitti ve sonuç olarak ödenmesine karar verildi. Yağmur TT listesine girdi. İstanbul'da altı üstü yarım saat, bir saat süren yağmur anlık olarak bazı ilçelerde sorunlar yaşadı. Altın Film Festivali TT listesindeydi. Film festivaline FETÖ'yle ilgili Kanun Hükmü adında bir film gösterime girecekmiş. Bununla alakalı tweetler Ekrem İmamoğlu için İstanbul yönetimine dair bir iddiada bulundu. Ve Ekrem İmamoğlu'nun yanıtı TT listesindeydi. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde yaşanılan saldırıda 2 polis memurumuz yaralandı. TT listesindeydi.